قافلة الهدى الدعوية. Адам тӀаьхьенах волуш волу кӀант, жима валахь, воккха валахь, онда валахь, гӀийла валахь, хьал долуш валахь, къе валахь, цунна тӀе валар тӀе ца деъча йиш йоцуш ду хьуна. И хан тӀекхаьчначу хенахь тӀаьхьа хьалха а тоьттур яц хьуна и цхьаммо а. И хан цуьнан са арадалар ду хьуна, АллахӀана дуьхьал кхетар ду хьуна. АллахӀ Дала боху, и валар тӀедеанчу хенахь тӀаьхьа хьалха а тоьттур дац хьуна цхьаммо а. Амма бакъдолуш оцу хан чохь нах шина декъехь хир бу хьуна. Элчано билгал а дина иза вайна, Ӏайшато дийцина долуш долу хьадисехь, АллахӀ реза хуьлийла цунна. АллахӀана дуьхьал кхета лаьаш верг АллахӀана лаьий шена дуьхьал кхетийта, АллахӀана дуьхьал кхета ца лаьаш верг АллахӀана ца лаьий шена дуьхьал кхетийта. ТӀаккха Ӏайшато боху: «Валар ца дезар дуй иза АллахӀана дуьхьал кхета ца лаьар? Тхуна цхьаьннан ма ца деза валар». ХӀан-хӀа, иштта дац, элира. Бусалба стаге кхаъ баьккхинчу хенахь АллахӀан къинхетамца, АллахӀ шена реза хиларца ялсаманашца АллахӀана дуьхьал кхета лаьа цунна, АллахӀана лаьий шена дуьхьал кхетийта. ТӀаккха керста стаге хаам хилчу хенахь АллахӀан Ӏазапца, АллахӀ шен оьгӀазвахарца АллахӀана дуьхьал кхета ца лаьа цунна, АллахӀана ца лаьий шена дуьхьал кхетийта. ХӀара дерриге бусалба стаг волун дела ду хьуна, ийман дуьллуш АллахӀ Дала шена кечйина долуш долу ялсаман чохь ниӀматех шена лун йолуш йолу йолах. ТӀаккха и дерриге дукха дезало цунна хӀара дуьне, атта хетало цунна, хӀокху дуьненах цхьа а гӀайгӀа ца хуьлу цунна, хӀокху дуьненал гӀолехь долчуьнга ша дехьавер волуш волун дела. ТӀаккха АллахӀана дуьхьал кхета лаьа цунна. Валар дицло цунна, валар халонаш дицло цунна, шена кхаъ баьккхинчу хенахь АллахӀ шена реза хиларца. ТӀаккха оцу АллахӀе шовкъане хуьлу иза, АллахӀана дуьхьал кхета лаьаш хуьлу иза тӀаккха. Амма керста стаге кхаъ баьккхинчу хенахь АллахӀан шен Ӏазап дийца хиларца, АллахӀ шена оьгӀазвахарца АллахӀана дуьхьал кхета ца лаьа цунна, АллахӀана ца лаьа и шена дуьхьал кхетийта. ХӀай бусалба стаг, хьуна тӀехь ду хьуна, окху сахьтана ахь кечам бар. Хьуна хоийла, АллахӀ реза хиларца шена кхаъ боккхур бац цунна, АллахӀаца ийман диллинчунний бен, я цуьнан шариӀатехь нисвеллачунний бен. АллахӀ Дала боху: шайн Дела АллахӀ ву аьлларш, цул тӀаьхьа ислам дин тӀехь нисбелларш, царна тӀе маликаш дуьссур ду-кх, шу кхера а ма кхера, шу гӀайгӀане а ма хила олуш, церан кхаъ боккхур бу цара, царна чӀагӀо йина йолуш йолу ялсамани шуна хир ю шуна бохуш, и кхаънаш догӀур ду цара. АллахӀ Дала вай дойла-кх, АллахӀ шена реза ду шуна аьлла, вайна кхаъ боккхур болчарах дойла-кх вай. وصلى الله وسلم على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.